Mông anai Jrai New Free bơni ƀuôn sang khăp ing tui ayŏng adơi gơmơi kiăng tlaih čun kơ ruă ruê kơ tơlơi hơdip ană ƀuôn sang. Ră anai gơmơi ƀuh lu tơ ih bình luận tơña gơmơi kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Tui ñu tơña ră ta kơ anai, ñu tơña anai, kơ bruă tơlơi arăng črăp sem gru, brơi sem gru tơlơi geh găl kơ ta pô anŭn. Hơget gơmơi prăp met, hiư̆m pă lĕ. Kiăng ih kiăng phaih brơi ană ƀuôn sang ta thâo lĕ. Yua ñu tơña snăn tui hluai kâo snei kơnơ̆ng ih prăp met ai tiê ih anŭn ru ană ƀuôn sang drei. Leh hngah hĕ tơlơi kơnuk kơna. Tơdah ñu brơi ih čih, kĭ hră, si čơmut tĭng kơ ñu. Mơdah kĭ hră, msĕ si thŭn dih thŭn hlâo ñu pia anŭn, kĭ msĕ si mơčăm dua ñu Y Duen. Y Duen. Yơh mơ̆. Snăn kơnuk kơna ñu mơ̆ mơneč snăk, ñu mơneč snăk, ñu brơi ñu laĭ, ñu brơi ih kĭ hră. Đăm ủng hộ ôh ană Đêga. Tơlơi Đêga ngă snăn soh. Tơlơi Đêga ngă snăn ñu pia chia rẽ đoàn kết ñu pia. Yua chính ñu pô chia rẽ đoàn kết. Anŭn drei đăm ñu kĭ ôh. Tơdah ñu nao iâu họp ñu pia anŭn phát động quần chúng nao họp anŭn drei đa mô điện thoại anai dih anai ghi âm ñu pia ngă video čih yơh. Quay video. Lăng tơlơi ñu phát biểu anŭn ñu pia anŭn si ñu tơlơi ñu phát biểu ƀuôn sang. Anŭn lu mta tơlơi drei čang răng kơ anăp anai. Tơdah arăng srăng brơi hră lŏn ala drei, leh anŭn khăn gru ană Đêga drei. Leh anŭn drei ih răng kơ tơlơi hyu hiă, ñu mơi čơ pia anŭn nŭm ê tra cà phê. Ñu mplư dih ih čang nŭm ê tra cà phê, ñu čang mdjiê ih, dŭm ih drao ih čang brơi ih mô mô, ñu pia anŭn ƀuh ôh ƀuôn lam tao, ƀuh ôh lŏn čar ană Đêga. Leh anŭn ñu pia anŭn ñu ih nao ƀơi xã ƀơi huyện. Brơi ih kĭ hră mơar, ƀuh ih kĭ hră mơar. Mơdah brơi ih ñu pia dah anŭn, arăng mơnao hră mơar, hla khăn gru anŭn tơmơ̆ tơpô anai pô dih msĕ mơ̆. Brơi ih kĭ ñăn yơh. Đăm huĭ ôh. Si ngă đăm huĭ ôh anŭn. Tơdah drei huĭ kơ djai hlŏng djai. Djai, djai. Drei đa kĭ mă yơh. Tơdah msĕ si mơ̆ anai plang ƀuôn Pưng xã Ea Lâm huyện Sông Hinh anŭn. Ñu mơ̆ luật sư kơ drei. Kơnuk kơna iâu hĭ nao ƀơi xã tăm brơi gơ̆, ƀuh gơ̆ brơi gơ̆ kĭ. Tức là kĭ ƀu ñăn ôh, luật sư, ƀu čang luật sư ôh. Jing tui hluai mơ̆ jing soh yơh. Či soh, pô mất quyền lợi. Jing ép arăng jing, ñu ép. Ñu ép kơ ană bơnai kơ jing. Ép jing pô mất quyền lợi, jing quyền lợi kơnuk kơna ñu mơ̆ quyền lợi. Yơh, snăn mơ̆, tơnap anai lu chiêu trò Yuan pia ñu ngă kơ drei. Anŭn anai drei anŭn ih lô, arăng nao. Chắc chắn anŭn drei ih pô ih mơ̆ mơ̆ mơi ƀơi anai. Mơdah tơ ƀu ƀuh ih mơi ƀu thâo. Tơ mơi thâo mơi hưn dah mơ̆ kơ ƀing ih tơ dih. Lăm čih čang drei anŭn, pô nik ñu anŭn drei sa arăng bĭt. Snăn kâo čang laĭ pô nik kâo čang nhắc nhở ayŏng adơi drei ƀuôn sang drei anŭn. Tơ anai msĕ mơ̆, ti Việt Nam msĕ mơ̆. Tơdah drei ƀu ủng hộ ôh, drei ƀu gưt ôh, drei ƀu đaŏ ôh. Đaŏ có nghĩa là gưt. Ƀu tŭ săp ôh ană Đêga drei, ƀu rŭ ană Đêga drei. Ih dưi ih mŭt lăm lŏn čar Đêga. Ƀiădah ih mŭt lăm kơpul ană Đêga mă bruă ñu pia anŭn, nhà nước Đêga Yuan pia ñu ƀu mơ̆ yơh, mơ̆ thâm giáo. Snăn ih anŭn mông anai, mông anai, mông jun snăk. Mông kiăng hơi tôč lĕ. Yơh lĕ. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang tơ, ta tơña wơ̆t ană ƀuôn sang tơña ta msĕ mơ̆ wơ̆t, ta pơmĭn brơi kơ ană ƀuôn sang. Pơ tơlơi anai lĕ tơdah bruă anai lĕ ñu dŏ tai hrơi biă brơi arăng pia năp ĭt sem gru hlâo. Tui ta ƀuh leh dah kơ mơi krôm. Kơnơ̆ng yơh sem gru ƀơi pơmăng đôč mă krư̆ abih mơ̆n kơ. Pơ ta hiư̆m pă leh tĕ tui ƀuh arăng tơ mơ̆ng anai pơ anăp. Tơdah ñu ngă anŭn ñu soh yơh. Quốc tế đã công nhận Yuan pia. Đã nao brơi leh. Jao kơ ta leh ta mă kơ ta có quyền kă. Ta có quyền kơkuh pơpŭ. Ñu pia. Msĕ si Yuan ñu pia anŭn, ñu kă leh kơ ƀơi ñu mơ̆ nghiêm hă anŭn. Ñu pŭ. Luă gŭ. Ƀôdah rah ñu brơi kơ hĭ tơ anŭn jing ta tơlơi rơngai lŏn čar ta anŭn ta klĕ abih tăm kơ ta anŭn. Anŭn yơh, ƀing pơrơngiao ñu mă bruă dah tơ anŭn wơ̆t tơ ling kơhan kơ tui ngă tơ anŭn. Dah rơ̆k arăng brơi mă tui gah kơ mơi krôm anŭn ta ƀuh tleh mơ̆n lah. Mơ̆ mơ̆, ñu mă krư̆ tŭ. Ñu anŭn tŭ, ƀiădah anŭn tơlơi anŭn ñu msĕ si ñu ranh đỏ leh ñu pia, bước vào ranh đỏ leh. Tơ mơ̆ arăng brơi leh kơ drơi, arăng brơi chấp nhận leh. Tự do tôn giáo leh. Đa tôn giáo leh tơ anŭn. Tự do nhân quyền leh. Lah gơ̆ng gru arăng brơi leh, công nhận quốc tế brơi leh. Drei có quyền kă, tơdah ngă sat leh. Chứng tỏ là ñu đối đầu với quốc tế, ñu đối đầu ñu pia anŭn, ñu pia làn ranh đỏ, ñu bước lên ranh đỏ, ñu vi phạm quốc tế. Hiểu không? Yơh leh. Yua anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang tơdah hmâo msĭt tơlơi, hmâo truh tơlơi anai lĕ anai ñu kơ ƀuh ayŏng adơi ta ƀiă đôč tui pơdơ̆ng tơlơi anai. Yua hơget lĕ. Tơm ƀing dŏ bơlam hơnai lĕ ñu rŭng huĭ biă mă yơh. Mơ̆ng arăng mă hĭ tơ ñu anŭn ñu pơmĭn lăng hlâo tơ ñu ƀu tlaih tah. Yua anŭn tơlơi sem gru anŭn lĕ kơnơ̆ng hmâo mơ̆ng tơpul mơ̆ng tơi ta tơklĕ yơh. Mơ̆ng ta anai. Wơ̆t ƀing pơrơngiao tơklĕ mơ̆n. Leh dơ̆ng arăng brơi ñu iâu kăp brơi bật đèn xanh kơ ta lah. Tơlơi anŭn kah ta klĕ. Pơ tơdah ñu ka ƀơ̆t đinh sanh ñu brơi gih nao bĕ, ƀôdah mơi brơi tơlơi dưi gih anai ta glĕ tui ta mơnuih UN arăng brơi ta glĕ tăm yơh. Răk pơ sang tăm Yuan dŏ hăng Yuan mơ̆n. Anŭn lĕ anŭn ta gleh mơ̆, ñu ngă gleh kơ ta. Jing snei tơlơi kơ ka chắc chắn anŭn tơdah anŭn ƀơi Mi anai trŭn rai mơ̆. Quốc tế ñu pia anŭn, si ñu pia lính, can thiệp mơ̆. Lính ñu pia lính Mi giữ gìn hòa bình anŭn. Lính kơ ñu lĕ anŭn kơ. Sa anai ñu anŭn. Lính NATO hă, kơ kơ. Ñu tŏ lính ñu giữ gìn hòa bình ñu lĕ anŭn. Sa ñu krang gang rai. Tơlơi huĭ ôh, kơnuk kơna ƀuh thŭn 1975. Djă lă kơ tăm anŭn, tăm anŭn dăp, tăm phang arăng mơnah djai, tăm mơnah tăm djai, tăm pô kơ păn lĕ nao. Snăn kơ ñu mâo tơlơi dưi, drei đăm huĭ kơdŭn ôh. Djai, drei chấp nhận drei djai. Nhưng mà với điều kiện drei djai á, ƀiă dah ƀâo thŭn drei, ƀâo thŭn drei, tơlơi djai drei anŭn, dŏ nao hlăm boh kŏ tơlơi mĭn mơ̆n drei. Ƀuôn sang drei, anăk Đêga drei, đăm huĭ ôh tơlơi djai. Či čang djai sơăi. Kâo mĭn tơlơi djai anŭn ñu tŭ dưn hĭn kơ tơlơi drei djai ai mang. Kâo mĭn snăn. Anŭn ƀuôn sang hă, bơni abih bang ih hmư̆ laih dŏ ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun hăng tơlơi ruă ruê brơi ih thâo pran prăp mĕt kơ pran jua. Ră anai thŭn blan anai ƀing ih anăm kĭ hră Yuan gŏ plư ih ôh. Nao tơpul anai ƀôdah nao tơpul adih. Mrô sa mơi čang tơ ih gum gôp dăng tơ ih. Luă gŭ dăng tơ ih, pơru dăng tơ ih. Yua kơ gum gôp, mă mơ̆ng tơlơi gum gôp kah tơ ih thâo pơru. Tơ ih ƀuh laih rai tăm brơi, tăm dih, blan tăm dih. Hă anai, anih kơring Dak Lak, huyện Ia H'Leo, xã Ia H'Leo. Kơ tơlơi rơmă lŏn ala, brơi tơ ih thâo ƀut lu lu mơnuih nao pơkơdơ̆ng, pơsă dih. Ñu nao pơ hma kơ khŏm dŏ dăng pơ hma, anăm nao pơsă ôh, tơdah ñu iâu ƀing ană ƀuôn sang ta nao phat kơđi, dih nao pơsă. Lŏn ta ƀu djơ̆ mơ̆n dŏ pơsă ñu ôh. Lŏn ta pơtlĕ, brơi ñu phat kơđi pơ hma ta anŭn yơh. Tơlơi anŭn, hăng tơlơi gum gôp, dah ñu mă rơdêh ih, ƀôdah rơdêh kai ih, ƀôdah rơdêh hơnă ih, ƀing ih khŏm sa pran. Tơlơi anŭn yơh, tơlơi dưi kơ ta pô ră anai. Pơkơdơ̆ng anai lĕ ƀu djơ̆ pơkơdơ̆ng kiăng ngă pơrŭng tơ ñu ta pơkơdơ̆ng lĕ ta kiăng hmâo tơlơi hơdip. Tui mơi dŏ anih taih ƀuôn kơpui ră anai mơi ƀuh tôm klôm. Đĭ dêh mơ̆ng lŏn mă mơ̆. Anai ngă hma mă mơ̆. Hma ta ngă tơm pluh thŭn laih, 30 thŭn, 40 thŭn ăt mă mơ̆. Hiư̆m pă tơlơi anai ană ƀuôn sang dưi hơdip lĕ. Tui kơring pơkŏn kơmơi tơƀuh, ñu kơring Dak Lak hơnai anai Yuan yơh, 2023, 2024 anai điêm nong biă mă yơh. Kơ tơlơi rŭng răng yua kơ lŏn ala, wơ̆t lŏn sang. Anai ñu gah kơring ih hmâo mơ̆n, tơ gah kơ Phú Yên, lŏn ala tơ Yuan ngă, tơ mơsĕ Dak Lak anai. Drei ƀuh anŭn ka ƀu hmâo ôh, ƀiă dah drei anŭn ƀuh lu laih Yuan ñu tơlơi ñu mă lŏn ala drei. Mơsĕ si ñu lợi dụng ñu pia anŭn xây dựng thị trấn Sông Hinh. Hlăm anŭn Yuan pia anŭn mấy nghìn hecta. Ñu mă, anai hĭn mơsĕ si anŭn ƀuôn drei ƀơi anŭn anai, ƀuôn Thô anai. Thị trấn Hai Riêng. Laih anŭn ƀuôn Hai Klok Hai Riêng anai. Ƀuôn Diêm anai, laih ƀuôn Buñ anai, ƀuôn Krông anai, ƀuôn Sung anai, jum dar anŭn tăm, jing lŏn hma kơ mă čih. Mă bih. Snăn jing anai hĭn si Yuan mâo quyền lợi, tơl si Yuan mâo quyền lợi. Snăn ñu mâo bất động sản, ñu mâo lŏn sĭ, ñu mâo sang sĭ. Ih ƀuh Yuan ngă mơ̆n, anăk Đêga drei. Lu, lu, lu tơlơi lu mơneč Yuan čăm pơplih anăk Đêga drei. Snăn brơi ih anŭn mơsĕ si tơlơi mă lŏn ti ƀuôn Hô, mă ti anŏ ti ƀuôn Kăn samơ̆. Ƀuôn sang drei sa ai hrăm bĭt ru. Hrơi anai ñu mă lŏn pô anai. Hrơi mơgi mă lŏn pô adih. Anŭn čih čang drei ru. Čih ru. Ru phản đối. Drei có quyền nao tơ sa drei ur drei. Drei djă hră. Tơ ñu čăm ping theng tơ kơnua drei krư̆ tŏ mơ̆. Ƀiădah tơlơi krư̆ anŭn. Ih mông anai mâo mâo, mơsĕ si mâo mâo ai mang ôh. Ih mâo video. Mâo arăng phŏng nao trang mạng 4.0 anai. Čih čang quốc tế ñu thâo čih. Tơlơi kơnuk kơna ñu ngă sat. Mông anai mơsĕ si dŏ đe pian djŏ hơbĕ koh hơbĕ kler ôh. Arăng ngă ih tơ arăng čăm tơ arăng kra tơ ôh ƀiădah. Sa rơdêh. Tơ mâo sa rơdêh. Vài tháng sau Yuan pia mă dŏ lăm lăn tơi. Arăng srăng đĭ lăm đài Hoa Kỳ, arăng chỉ trích kơnuk kơna cộng sản vi phạm về quyền con người, quyền lợi của con người, quyền lợi ƀuôn sang drei, lŏn ala ană čơga drei. Mă mơ̆ng anŭn kơ arăng kra, arăng mă tơlơi soh ƀơ̆ ƀơ̆ lĕ arăng kra yơh. Mơsĕ si dŭm hră Ơi Adai ñu anŭn dŭm ñu tơlơi pap tơ čô lĕ tơdah čô ñu ngă soh tơ kâo anŭn kâo pap tơ ñu dŭm blư̆, tơjuh blư̆, 17. Yơh. Snăn quốc tế ñu ngă ñu djŏ ñu mơsĕ si ayŏng adơi drei ôh, pơal pơtăng tlam anai tăm gim kra kơđi yơh. Djŏ anŭn ôh ñu mâo sui. Yua anŭn kơ drei ƀuh. Djŏ đơn giản ôh, Yuan pia một sớm một chiều ôh, snăn. Ayŏng adơi, drei gir. Bơni ih lu, lu bơni abih bang. Anŭn lĕ anai mơi pơdah ruă ruê tui ayŏng adơi kơ mơi lĕ, mơi kiăng tơ ih thâo gum gôp. Hmâo tơlơi gum gôp kah, thâo hmâo lĕ luă gŭ kah, hmâo tơlơi gum gôp. Hmâo gum gôp kah, tơ ih tui kiă kriê lŏn sang, lŏn hma, hmâo čor tơ ih. Anŭn mơi dŏ anih ataih anai ƀuôn kơbưi anai, ƀu djơ̆ mơi mă, mơi rai mă bruă pơdah kơ sa Gia Lai, pơdah Phú Yên, pơdah mơi pơdah tôm klôm lŏn čar tơpơngư, Đêga ta pô tŭ čang hmang tơlơi rơngai ră anai. Yua anŭn mơi hơ̆k mơak, Brơi ih hmâo pran jua čang hmang, thŭn blan anai, arăng kiăng čih bruă kơnuk kơna Yuan, laih arăng brơi tơlơi geh găl kơ ană ƀôn sang Dega ta, hăng tơlơi kual pô lŏn hơjăn. Yua anŭn ta čang hmang tơlơi yôm phăn brơi ih thâo kơnang kơ bruă ih hmâo ngă laih. Brơi ih thâo gir kơ bruă ih hmâo tŭ čang laih. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi yet lĕ. Mơi ruă ruê ka ƀu tŭm nung ôh sĭt nik lu tơlơi kơƀah rơkâo tơ ih. Kơ̆t ka ƀu djăp ôh rơkâo tơ ih bình luận glaĭ.